DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na pagkaw to mga tugang, hinapuan kataripunan kan mga darakulang bareta ngunya na pagkaaldaw. Biyernes, petsa 24 kan Hulyo 2026, kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mostaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, enot ang headlines kan mga bareta sa lado lokal. Coast Guard District Bicol, formal nang nagsalida nin komandansya, mga stakeholders as in DCGB, pigtaawanin pagmidbid. Albay Governor Noel Rosal piglalauman na ipapahayag ni PBBM ang pagpapadagos kan local government support o support funds sa iyang zona sa Lunes. 11 oras na brun out sa magkasunod na aldaw, mamamatean sa nagkapirang parte sa tercer distrito kan Albay. SK Federation President kan Santo Domingo Albay pigpangapudan na magdimitir sa pwesto. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal, Senado tatauanin prioridad ang propestong ipagbawal sa social media sa mga menor de edad. Mga patakot kay PBBM day dapat pagbaliwalaon sigun sa Malacanang. House Prosecution Panel pipirito na pahaliputon ang presentasyon nin ebidensya sa spy fund misuse. China daing puder na makiaram sa mga aktibidad kan Pilipinas sa sadiri kaining teritoryo as in maritime zone sigun kay Defense Secretary Gibo Chodoro. Sa ibang nasyon, Houthi sa inako ang pag-atake sa duwang Saudi oil tanker sa Red Sea. Sa lado kan Karawato Sports, undefeated Pinoy boxer John Mindoro makakalaban ang veteranong Mexican boxer na si Carlos Ocampo. Sa detalyes kan mga bareta, enot ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Formal nang nagtukaw bilang commander kan Coast Guard District Bicol si Commodore Rolando Lorenzana, Philippine Coast Guard, matapos ang ginibong change of command ceremony kasuudma sa Legazpi City. Kasabay man kan nasabing seremonya, pinagbidbid kan CGD Bicol ang mga stakeholders kaibahan na ang DCGB sa naging suporta o bilang pagpapahayag man na pasasalamat sa naging suporta sa mga programa as in operasyon kan ahensya. Sinalidahan ni Lorenzana si Commodore Ivan E. Roldan, Philippine Coast Guard, kung sa iyang sinabi sa iyang mensahe na dakulang honra na makapagserbi kay ibahan na ang mga stakeholders bilang opisyal kan Philippine Coast Guard. Sigun man kay Lorenzana, ipagpapadagos niya ang mga programang pinuunan kan sa iyang sinalidahan asin mas papakusugon pa ang serbisyo kan Coast Guard para sa mga Bicolano. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Naglalaong si Albay Governor as in Regional Development Council o RDC Chairperson Noel Rosal na ipagpapadagos kan Gobyerno Nasyonal ang pagpapautob kan Local Government Support Fund sarong programa na direktang nakakasimbag sa pangangaipuhan kan mga komunidad. Ang pahayag may koneksyon sa papaharaning State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos kung sain sigun kay Rosal kaibahan sa piglalauman niyang ipapahayag ang pagpapadagos kan LGSF dahil ang tadakula na itatabang kaini sa mga lokal na gobyerno. Dagdag pa niya bilang gobernador asin pamayok kan RDC, nahiling niya kung paano naging epektibo ang programa sa grassroots level. Sinabi pa ni Rosal na mas arang kan mga lokal na gobyerno ang aktual na pangangaipuhan kan sa indang namamanwaan kung kaya mas marhay na maipadagos ang direktang suporta na hali sa gobyerno nasyonal. 11 oras na brun out ang mamatean kan mga residente sa nagkapirang barangay sa munisipyo kan Ginubatan, Kamalig asin Jovellar Albay sa Hulyo 25 asin 26 pon alas 6 nin pagkaaga sagod alas 5 nin pagkahapon.
Sa ipinalawas na abiso kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO, apektado kan nakatalaan na power interruption ang mga barangay kan Magiron, Malabnig, Kitago, Kibungbungan, Libas, Mapako, Bololo, Mauraro, Doña Mercedes, Barangay Malipo, Malubago, Sinungtan, Palanas, Ungo, Balite, Puod, Batbat asin Kabalwaon sa Ginubatan. Kasabay pa rin ang Iluluan, Manaon, Pariyahan, Miti, Binanderahan, asin Cabraran Pequeño sa Kamalig, Albay. Pati na ang gabos ng mga barangay sa Villar, apera na sana sa San Isidro, Barangay del Rosario, San Roque, Salvacion, Mamlad, asin Estrella. Dagdagpakan kooperatiba dahil ini sa gigibuhon na line enhancements o enhancement kan distribution line sa Ligaw Feeder 2, Magiron Sectional. Tulong sangguniang kabataan chairpersons SK Council asin mga miyembro kan youth organization sa Santo Domingo Albay ang nagpahayag nin suporta sa pangapudan na magdemitir sa pwesto si SK Federation President Crazel Mandane dahil sa pagpaliyar na magibuan sa iyang mandato. Sa pagkikipaghuron sa DZGB News, pinag-unambitan ni Barangay San Juan SK Chairperson Jonathan Bigiras na sa laog nin pirang taon dahil na ipautob nin matanos ang internal rules of procedures dahil inin pigkondusir na SK Federation Session as in 8 beses na dai nakapagsesyon taon 2024 as in 2025. Dagdag pa niya na daiman na nabilog na Local Youth Development Council as in daiman na Local Youth Development Plan ang Federasyon na piglalauman na magiging giya sa mga programa para sa mga kahobenesan. Sinabi man ni Bigiras na nagbalo na sindang magsurat sa sangguniang panlalawigan kan nakaaging taon. Alagad ay sindang naresibing aksyon kung kaya ngunyan na ipaluwas ang manifesto. Pigapangapudan ninda sa mga kahobenesan kan Santo Domingo na iduon ng transparency as in accountability sa indang mga lider. Mientras tanto, pinagbaluman kan DZGB News na makuha ang pahayag ni Mandane alagad na ipaininin pahayag manungod sa issue. Sa pagpapadagos kan serye nin mga dain natapos na proyekto sa probinsya nin Albay, duwang solar power water system kantidad nin tig 5 million pesos sa barangay Bantonan kan Kamalig, Albay ang ipinaabot sa distribusyon na dain nagagana o nagagamit kan mga residentes. Siya kapagkikipaghuron kay punong barangay Pablo Miraran ang enot na water system ang ipigkonstruhir kan Department of Public Works and Highways sa Purok 6 kan taon na 2021. Mantang ang ikaduwa na pigkonstruhir sa Purok 3 kan lugar o parehong lugar kan taon 2023. Sigun kay Miraran, naraot ang water pump matapos ang pagmara o magmaraan source o pigkukuhaan ng tubig kan mga ini kung sa insa presente sa mga balon o bubunsa na nagkukuhaan ng tubig ang mga residentes. Ipigpapangapunan man kan opisyal sa mga kanigong ahensya na mapakarahay ang mga proyekto na ini tanganing makapagsupply naman ng tubig sa lugar. Pigahanap ngunyan kan mga residentes kan Barangay Binitayan sa Daraga, Albay ang kontraktor kan daipa natatapos na road reblocking project sa lugar dahilan kan binayaan na heavy equipment o backhoe sa tinampo. Sa pagkikipaghuron kan DZGB News kay Barangay Binitayan punong barangay Michael Rodrigueza, kinumpirma niyang may 30 metros pa kan tinampo ang dain natatapos, alagad mas dakulang problema ang heavy equipment na nakatambay sa gilid kan tinampo dahilan tadakulang o nakakaulang ini sa bulos kan trapiko lalo na kung rush hour. Katakot kay ni nga po ng mga residentes ka nasabing lugar sa siisay man na kontraktor na tapuso na ang trabaho asin haliw na nakakaulang na ekipahe tangani makapagtaonin ginhawa asin konbensya bako sa nasasainda kundi sa mga motoristang nagaagi sa lugar. Nakatalaan na makipagdialogo sa Legazpi City Housing Community Development Head, Attorney Rafael Albor sa Lunes, Hulyo 27 sa 67 individual na apektado kan ipinalawas na court order tanganing pahalion sa presenteng pigi-istaran sa Barangay Orosite, Legazpi City. Sa pag-entrevista kan DZGB News, sinabi ni Albor na kaipuhan niya ining makahuron dahilan ta kan uminabot na sa karasuhan dainin pagkaaram ang lokal na gobyerno asin sa indang napag-araman ini kan may court order na. Dagdag pa niya na mauot niyang maipaliwanag na sa presente daipanin proyekto na nakatutok sa pagpakonsuhir kan mga karungan na lilipatan nindang resettlement site alagad daga sanaan maiuoprosir kan syudad. Pinag-asigurar man kan opisyal na pigbubusol niya kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail kung sa planong mapuunan ang proyekto sa taon 2027 na piglalauman na makakatabang sa nasa 200 sagud 300 na informal settlers sa syudad.
Bilang parte kan pagpapakusog kan seguridad asin serbisyong pangkapulisan sa probinsya nin Albay, formal na itinurn over ang ikaduwang Motorist Assistance Center sa Barangay San Francisco, Ginubatan, kasabay kan pagbubukas kan bagong National Police Clearance Office sa Ipatura kin Ginubatan o Ginubatan Municipal Police Station. Pinanginutan ang blessing asin turnover kan mga pasilidad ni na PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, Albay Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, o Ginubatan Mayor Angema Onghoko asin OIC Chief Police Major Genevieve Osirin asin iba pa. Sa iyang mensahe, pinagpasalamatan ni Miranda ang lokal na gobyerno kan Ginubatan sa padagon sa suporta sa mga programa kan pulisya. Dagdag pa niya na maawat kan bagong assistance center na mapakusog ang presensya kan kapulisan, masiguro ang tulos na pagsimbag sa pangangaipuhan kan mga motorista asin publiko asin mamantinir ang katrangkiluhan asin ang kaligtasan kan komunidad. Asin yan ang mga detalyes kan mga darakulang barata sa lado lokal. Masunod man po ang mga detalyes kan mga barata sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports asin iba pa makalihis sa nagkapirang pagirumdum. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onghoko asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan.
Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Elevate your self-care routine with great finds and bigger savings at the Metro Supermarket Health and Beauty Fair, happening from July 1 to 31. Enjoy amazing deals with your favorite health, wellness, and personal care essentials, now with up to 50% off on selected items. And that's not all. Get a free gift with a qualifying purchase. Look good, feel good. #bold beautiful you. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 258707 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. DZGB News Minded. Sa detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, tatawanin prioridad kan Senado ang propesong ley na magbabawal sa paggamit nin social media kan mga menor de edad sa pagbukas giraray kan sesyon kan Kongreso. Iniyan siniguro ni Senate President Win Gatchalian na nagsasabing day na dapat mawalat ang Pilipinas sa naghihiwas na lakdang kan manibaybang nasyon tanganing maproteheran ang mga aki laban sa mga peligro na darakan social media. Tinawanin doon ni Gatchalian na dahil naman dapat ining ipag-oktaba dahil ang futuro kan hobenes ang nakataya digdi. Ipinag-insistir kan Malacanang na seryoso ang mga pagpatakot sa buhay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos sa giraray maunambitan sa mga pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte asin Vice Presidente Sara Duterte sa impeachment trial. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nabako na bago sa Presidente ang nasabing mga patakot asin aram niyang hali ini sa iyang mga kalaban sa politika lalo na gikan sa mga Duterte. Tinawanin doon ni Castro na obligasyon kan mga magkakanigong ahensya na sigurohon ang seguridad kan Presidente asin magkondukta nin hararom na investigasyon. Sinabi ni Castro na dapat ikonsiderar na karaw ang issue dahil buhay kan Presidente ang nakataya. Nagdagpa ni Castro dahil sa mga patakot sa buhay kan Hepe Ehekutibo, haloy nang may ipinapautob na makusog na seguridad para sa Presidente. Punto pa kan Palace official anuman na level kan proteksyon na kinakaipuhan ayo ang dapat na itao kan mga magkakanigong ahensya asin kun kinakaipuhan pang pakusugon ang seguridad dahil sa mga nagdadangog asin nahihiling na patakot magkakanigo sa naining gibuhon para masyertohan ang kaligtasan ni PBBM. Pipirito na mapalipot kan House Prosecution Panel ang presentasyon kan ebidensya asin testigo may kinaraman kan pigsumitir na article of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte may kinaraman kan sala na paggamit kan confidential funds na may kabilugan na kantidad na 612.5 million pesos. Sigun kay Prosecution Legal Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa Jr. na gusto kan prosekusyon na mapalipot ang pagtukar sa Article 1 araw ka nangyari sa Article 4 na may kinaraman sa pagpatakot ni VP Sara Duterte kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos asin dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Sinabi ni Tolosa na pwedeng bawasan ang mga testigong ihahampang kung ang sa indang sasabihon na patunayan na kan mga naenot nat matestigo. Dagdag pa ni Tolosa na sa siring kaining publiko o nasa siring kan publiko as in impeachment court, sinda sa prosekusyon gustuman na matapos sa mas makaskas na panahon ang pagdangog na ini. Sigon kay Tolosa, nagtagama ang Senate Impeachment Court ni na 30 trial days para sa presentasyon kan ebidensya sa Article 1, ang pinakababa sa pag-sumitir na Article of Impeachment. Sa Hulyo 29, piglalauman na pupunan na kan prosekusyon ang presentasyon kan ebidensya as in testigo sa Article 1. Tinauwanin doon ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. na daing poder ang China na makiaram sa mga aktibidad na pigigibo kan Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ini matapos na sabihon kan Beijing na igwang pigigibong construction sa BRP Sierra Madre kung kaya nagkaigwanin insidente sa pag-ultanan kan Philippine Navy as in China Coast Guard, kung saan sinabi kan China na nagbalgar ini sa 2024 Provisional Understanding entry kan Beijing as in Manila. Sigun kay Teodoro, wara sin ng pakiaram kung ano ang gigibuhon kan Pilipinas sa sadiri kaining teritoryo. Mientras sa daiman pigkukumpirmar o pigpapahimutoy ka ni Teodoro ang nasabing aligasyon kan China. Sigun pa sa iya, gusto sana kan China na kontrolon ang nasabing lugar kung kaya nag-iimbento ang mga ini nin mga pagsuhay. Sinugo kan Sandigan Bayan sa Senador Rodante Marcoleta na magpaliwanag kung nataday sa dapat para mientras na suspenderon sa iyang pwesto bilang senador mantang pigdadangog ang kasong plunder na pigsaangat kontra sa iya. Sa direktiba kan Korte, tinawan ni Marcoleta nin 10 aldaw para magsumitir kan sa iyang paliwanag. Kan Miyerkules nagampang sa arraignment ang senador asin nagsumitir siya ni not guilty plea para sa kasong plunder asin pagsuway sa Presidential Decree No. 46 o an Anti-Graft and Corruption Practices Law na nagbabawal sa mga opisyal kan gobyerno nagresibi ng regalo o anuman na pabor dahil sa indang posesyon. Nainot na nagsumitir ang Office of the Ombudsman in kasong plunder kontra kay Marcoleta kan Hulyo 3 dahil sa nagresibi ini nin kabilugan na 75 milyon pesos na daipig deklarar na donasyon kan siya ang kongresista na. Nahampang man siya sa separadong kaso dahil sa pagserbi o pagresibi nin 25 milyon pesos hali sa negosyanteng si Joseph Espiritu na pigbabawal sa ilalim kan anti-graft o anti-gift law. Parehong pinahimutikan ni Marcoleta asin Espiritu ang mga akusasyon. Mantang ang mga kapo-akusado ni Marcoleta sa kasong plunder na sina dating Congressman Mike Defensor asin na negosyanteng sina Joseph Espiritu asin Aristotel Veray nagsumitirman ni not guilty plea sa indang arraignment kan Hulyo 15. Bako sana sa mga eskwelahan pwedeng mag-usip ang mga biktima ng bullying. Mapalawas sa Department of Justice o DOJ ng Department Order na maghahali sa mga lokal na prosecution officer as in DOJ Action Center na magresibi ng mga reklamo katakod kan bullying. Sigon kay DOJ Undersecretary Ayan Norman Dato, susuguan ng mga opisyal kan local prosecution offices as in DOJ Action Center na magresibi as in mag-ugid kan mga reklamo susog sa nainot na ipinahayag ni Justice Secretary Frederick Vida. Tinawanin doon ni Dato ang padagos na kampanya kan DOJ laban sa bullying asin ang pangataman sa mga diretsos kan mga aki na pigtatalaan kan komisyon o konstitusyon asin kan mga pangkinaba na kasunduan para sa saindang proteksyon. Bareta sa ibang nasyon, inako kan Houthi rebels sa Yemen ang pag-atake sa duwang oil tanker kan Saudi Arabia sa Red Sea. Pinagunambitan kan Houthis ang mga inataking barko na Inselya asin Leila. Maski nga ni inako kan rebeldeng grupo na sindaan na sa likod kan pag-atake, bako pa ini konfirmado sa ngunyan. Sigun na sa indang military spokesperson na si Yaya Sari, tinarget ang mga barko gamit ang mga missile as in drone dahil sa pagbalgar sa ipinapautob nindang naval blockade sa mga lunadan pandagat sa Saudi o kan Saudi Arabia. Sinabi niyang nangako ang Houthis na ipagpapadagos
An sa indang naval operation siringman, ang pagpautob kan inapod nindang siege for a siege equation. Enot nang kinonfirmar kan Saudi Press Agency kasudmang aga, Hulyo 23 na tinamaan ang barkong Inselia, mantang naglalayag sa Red Sea na nagdaranin sulo sa bow o inutan na parte kan barko. Sa ngunyan wala pang konfirmasyon kung gurano kadakula ang danyo sa ikaduwang barko, alagad pig deklarar kan mga otoridad na ligtas ang gabos na tripulante kan mga barko asin daing na-report na nakulugan. Mantang nagdaraman ang mga pag-atake sa lugar, nin grabing kaaditan sa seguridad kan mga commercial vessel na naglalayag sa Red Sea. Dakol na mga oil tanker ang naperitan na magbago nin ruta o umatras, tanganing maiwasan ang Bab el Mandeb Strait. Pigalauman ini na pag-itaas kan presyo nin petrolyo sa pangginaba na merkado dahil sa tensyon. Sa lado kan Karawato Sports, sa giraray na masabak sa ibabaw kan ring ang undefeated Filipino boxer na si Well John Mindoro sa Agosto 29, 2026, kung saan makakalaban niya ang veteranong Mexican boxer na si Carlos Ocampo sa Los Angeles, California. Pugol ni Mindoro ang malinig na record na 17 gana sa rong patas asin daing daog, kay banan 16 na gana sa paagi kan knockout. Kamauutan na pakusugon ang sa iyang pwesto sa middleweight division sa non-title bout na ipapaluwas nin live sa mainstream TV. Sa iyang ultimong laban kan Hunyo, dinaog ni Mindoro sa paagi kan unanimous decision ang Mexican boxer na si Elias Espadas na nagtapos sa iyang 16 na sunod na knockout victories. Mantang si Ocampo may record na 38 gana asin 4 na daog, kung saan 26 ang naipanggana niya sa knockout. Nakalaban naman kan Mexican boxer ang nagkapira sa mga bistadong pangaran sa World of Boxing, arong na Errol Spence Jr., Team Siu, asin Sebastian Yundora. Si Mindoro ang presenteng may pugol kan IBA Asian Middleweight title na ginanahan niya kan 2024 matapos na patungbahon si Australian boxer Joel Camilleri sa Dubai. Naimbento kan sarong kumpanya sa China ang Yangwang U8 Premium Edition, sarong kotse na kayang maggibo nin all-terrain tank turns, kayang magbiyahe maski kulang ang rida, asin kayang maglataw sa tubig. Ang U8 sarong SUV na may laba na 209.4 inches, may gabat na 7,628 pounds, asin kayang maglataw nin tubig o salataw sa tubig sa loob nin 30 minutos, asin magandar sa kaskas na 1.8 miles per hour. Ang nasabing vehikulo mababakal sa kantidad na $150,000 o kapareho nin sobra sa 8.5 milyon pesos. Istorya na iiba. Naging viral sa social media ang sarong plumbing company sa Stavropol, Russia matapos na mag-organisar nin sarong kakaibang kompetisyon na inapod na Game of Thrones. Sa kompetisyon, pinainom ang mga partisipantes ni non-alcoholic sparkling drink hali sa mga bagong inidoro gamit ang darakulang straw. Ang sisay manaenot na makaubos nin inumon ang deklaradong ganas sa enot na round. Ginibuini sa sarong tindahan sa Stavropol kung saan 12 ng partisipantes ang nag-inom hali sa toilet bowl para sa papremyong 100,000 rubles o 79,000 pesos. Sa ikaduwang round, ang 7 ng gana hali sa enot na round ang nagtukaw sa sarong nakasaradong inidoro sa pinakahaloy na oras na kaya ninda. Ang pinakahaloy na nakatukaw sa inidoro ang pinagdeklarar na kampiyon kan bersyon kan Game of Thrones. Flashback. Ngunyan aldaw, Hulyo 24 kan taon 1890, kanamundag ang national artist for the visual arts na si Guillermo Tolentino sa Malolos, Bulacan. Ang mga obra ni Tolentino ang University of the Philippines o UP Oblation, asin ang landmark na Andres Bonifacio Monument sa Caloocan City. Pinunan niya ang paggibo kan UP Oblation kan taon 1965 na pigkomisyon sa iya ni University President Rafael Palma. Nakaresibi man siya ni nasyonal na pagmidbid dahil sa Bonifacio Monument dahil sa iyang disenyo may obelisk na may nakadapang Bird of Freedom sa ibabaw kaini. Sa palibot kan monumento nakalaag ang mga life-size figures kan mga miyembros kan katipunan na pinamamayuhan ni Bonifacio.
Asin yan po mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta tuon sa lado lokal, nasyonal, ibang nasyon, sports sa Sinibapa. Pinagtarabangan ay surat din sa samuyang Diesel Juvenus Base sa laog ni na 6 na oras. Sa pangyanot po kan samuyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Sa pangaran kan mga nakaibahan mi sa lado teknikal, Kuya John Napoles, ang mga on-the-job trainee hali sa Sorsogon State University, si Jerome Nico Martinez sa Ladocan IT. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay, marahay na pagkaudto. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw